Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añárar Rohingya koum kessú seton óiye, ar kessú seton nóoiyo. Añára Rohingya. Nam yián dehón ná onorá? Nam yián Rohingya. Rohingya nam loiyaré de Rohingya koumor sola loi, torika loi, bicí óile bicí bec kom. Kessú manúic seton óiye, ar kessú manúic aijjó gúmot táki giyé goi. Zará seton óiye, tará hoói faredde ki, añár borbadi zimma aññí. Añár borbadi zimma aññí. Yián hí tará nize baze buzí fari baade ehón sukór faní féladde agagura buri zargói. Balosor foijjonto dhufi zargói, kintu honó ham noór. Añárar koumor borbadi zimma, añárar koum de yián hoói faronor baade sukór faní féladde agagura buri zargói, honó ham noór. Kiyólla hoói faróne? Ziyán tuáñttú zetúnot gorá foré, yián zudi tuñí hétunot nógoró de óile, yiánor anjam bicí dhoóñr ói zaibói. Yiánor anjam bicí dhoóñr ói zaibói. Añára sai, 1991ttú lóti 98 foijjonto, e 8 bosór thaim yián añárar Arkanot hondilla, hondilla tomkisor hálotor mazé manúic guzara goijjé, hoibár moto nái. Eccé soil 33 thiañ, 34 thiañ, 35 thiañ besedde híntun 65 thiañ, 70 thiañ, 90 thiañ zehón besa cúru óiye, zará din mozuri ham goríyaré háito, taráttu rasta rasta ói zagói foijjé. Kela gas loiyaré ham dóri dóri zagói foijjé. Hái nofarér, loi nofarér. Mogor tuañgoror hañsé giyé de óile geit bondó. Tuañgoror hañsé giyé de óile torika dahái de. Zaga asé, hóssa gorí besi féla. Bíça asé, hóssa gorí besi féla. Goru asé, hóssa gorí besi féla. Aññí kiniyum. Aññí kiniyum. Hétunot tuáñr zimma accíl de, tuáñttú manúic íbaré dáne faro, thiañe faro, rote faro, zeéne faro éne modot gorí, manúic íbar feçor mazé bát diya, manúic íbar sukór mazé gúm diya, mogor tuñí híyan nogoríyaré híbar mojburir fáida tuilló, hóssa gorí híbar biçá kini félaiyó, hóssa gorí híbar zobinnán kini félaiyó, hóssa gorí híbar sommottí kini félaiyó, híba assé gorí dáiyaré Bangladecót aigiyói. Tuáñr biçá sarí dhahottú manúic háli ói giyói. Tuáñr biçár sarí dhahottú manúic háli ói giyói. Ezzon aiccé, duizon aiccé, tinzon aiccé, farattú tin bák gorí dui bák manúic aigiyói goi. Farat ziyán asé beggún ki ói giyói? Tuañgor ói giyói. Tui ziníc inor ki nógoró? Sodka ere nógoró. Zahát adai nógoró. Tuñí gorib gondáre zodi ki zahát adai goittá, gorib gondáre zodi ki fet bóri duwá bát di faittó, farar mazé táki faittó. Farar mazé tákile mosibotor ottór mazé tuáñr fúañti sáñt di faittó. Mosibotor ottór mazé tuáñlla bóli híba mukabela goritó. Mogor tará fara eri diyaré aigiyói goi, fara háilla ói giyói goi. Kiyór duara? Tuáñr nakamiyabir duara, tuáñr dola gorónor duara. Dola gorí ki gorí faijjó? Ó mor holizar tukura Ruáingga báiyain ókkol, dola goríyaré tuñí háillalla rakót diri, háilla tuñí ziyada táko né náki mori zogói, yiánor honó garanti nái. Háilla tuñí ziyada táko né náki mori zogói, yiánor honó garanti nái. Dola gorí raikkó ki goijjó? Bazaror duan finic ói giyói, nissó nabut ói giyói goi, zomin nissó nabut ói giyói goi, but nissó nabut ói giyói goi, gari furi sái ói giyói goi. Kessú nái, tuñí ehón lacar boni giyói goi, asuri, dái duñri, rifuzi kemor mazé aigiyói goi. Ki goríba de dola goríyaré? Zará yián buzí faijjé, tará ehón sukór faní eri diyé. Kessú maincé aijjó buzí no fare, zará Yurufot asé, Saudi Arobot, Malaysiat, oinno oinno bidecór mazé setel ói giyé goi, resettlement faiyé, tará aijjó buzí no fare. Tará aijjó buzí no fare. Zaráttu hári giyé goi, tará háraiyaré ehón sukór faní eri di félaiyé. Kintu zará ehóno buzí no fare, taráttu buzón sa. Aijja asó tuñí, háilla nái. Zeçé mamala uán óiye, ehón tuñí asó de zagat óit fare. Tuñí asó de zaga yíanottú aiyér de háilla óito fare, óit fare. Lati mari góttu niyalai dibou. Tuñí Malaysiar mazé asó, dóijjo de UN card, góttu niyalai engole motor, dola goijjé de ín loiyóre fisé fisé señsaile motor, tuáñre video banaibou. Dhoilla bodhoilla taskara goríbo bidiyór mazé. Mora duijja Rohingya bái boináin ókkol, montú ruza aiyér, tuáñra egana guccíre do. Montú ruza aiyér, tuáñr faijja aijjaré do. Sótkar niyote do, zahátor niyote do, fittárar niyote do. Tuáñttú zeddúr hók asé, tuñí hók yían zodi aijja adai goijjó dé óile, aijja háilla tuáñre Allah yíattún baré bicí dibou. Zodi tuñí nodiyaré dola gorí rakí diyó dé óile, giyói dé thaim íba sogé dehótto, hon hálotor mazé guzorer. Óito fare tuáñttú edde añáttu aiyédde háilla hálot íbar mazé guzora foribó. Mora duijja Rohingya bái boináin ókkol, tuñí zendilla goríba, Allaye tuáñre héndilla goríbo. Tuñí zeddúr hát thaníba, Allaye tuáñre héddur hát barái loibó. Tuñí zodi hát no thaniyaré zodi ki, engorí sibi dóri rakí diyó dé óile, tuáñre sibi dóri emikka golai felaibó zodi. Zendilla niki añárar koumoré nissé nabud gorí golai felaiyé. Acá gorí mor Rohingya bái boináin ókkol bidiyó ba fúni baade bála laiggé dé óile nizor comment boxor mazé ekkána gorí zanaiba. Ar bura laiggé dé óileyó nizor comment boxor mazé zanaiba. Bidiyó bare share goríba, channel gore subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.